lisan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe rona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang lisan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe rona ma hupili dalan mi togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang di sana
gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy begang gua tahe honama hubili dalaki Alani togi honau Tuhan patudu honma dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho Alani togi honau Tuhan patudu honma dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho unang be pasembuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe gona ma hupili dalan mi Alani togi honau Tuhan patudu hon dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe honama hubili dalaki Alani togi honau Tuhan patudu honma dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho Alani togi honau Tuhan
patuduhon dalam itu unang pasombuli luar sai togua jonok tuho unang pasombuli luar sai togua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe rona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasombuli luar sai togua jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe honama hupili dalaki honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasombuli luar sai togua jono Tuhan alani patuduhon dalam itu unang pasombuli luar sai togua jonok Tuhan unang pasombuli sai togua jonok Tuhan
Ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe rona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon Ayat tolu. Sai pantumpang alahku maradopo Ibin sai suruh rohaku tuh diperbadi sangi aku Ayat 6. aku lingi au Tuhanku asa utangiku patang daun turohaku nak pasang apungmu sababusung nondiki dohot asih nasimi. Marhiti-hiti guar ni di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di porbadia, nato mo palangit dohot tanoon. Amen. Parangihok kamu mah natama di Tuhani, marguru tusadok lomo ni rohana, marparbueho parbue marhiti-hiti salut ulaun na denggan. Oloy hamu majahuba marhiti-hiti las ni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangyang mahitam. Alitu hade bata amanami na di Banua Gicang. Hupangido hami tuho, sailehon matuhami todi ni hasitonga doho dame, asatakas suboto hami nasa lomo ni roham. Jala urupi mahami mangulahu ni sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marhite sian buku ede nomor 752 ayat 1 2. Tuhan patulus masa
Pangyok kamu mapatik ni debata na nenet sian Jakobus sada ayat 22a. Alai gabe siulahon hatai mahamu una kolan pananginangi. Atong rap manggidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulaon nahobar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhan ta marhite sian buku ede nomor 164 ayat 1 2. Tuhan Yesus harajaku tangi honana posomon nai topotaku dosaku tuosi bonggok tanon ainai magolu todiki marhite ite budarmi Duduk salib tanganku, roh aku pikuk dosa nang matapina pamataku lunai kuk dosa sai sisa nasa dosaku marhite hite Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale debata nami namarsi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julom huhilala hami. Rikod doa sini roham disalut hami halak pardosa. Alanido ubenna hupaserep hami diri nami sadero di julom. Jala hupar hatopot tami. Tung najojod do hami manibil sian akadalan munabadia song biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami siya jolom alani dosa nami. Aidang di halomoan roham hamatian ni akapar dosa. Alay hamubaon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hagi dihon nami dohot panglason nami. Marhite-hite pangulo nami nasasadai anak mutuad Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami marhite-hite panadyangion dohot hagogon ni tod di porbadia. Asa tarapul situturo nami majouho. Asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho. Bahen asa ngapun ni guar munda badiyai. Amin.
Tapi kay mahata baga-baga taringot tuha sesane dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehova, nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop aka dosam. Say mulak mahotu au, ay au dosi paluaho, hasangapon mandi di batanan di gijang. Tapuji matuhata marhite pujian sian kor wilayah Korintus.
Tapuji Tuhata, sian buku ede nomor 140 ayat 3. Timurjo tanah sudi hai modahamu mainodamu se di balado raja natong bonagi Tapi kema hatan ni bata marhite turpuk epistel di parminggota sadarion imana nenet sian Matius 15 mamukka masian ayat sada sa rodi ayat sia Matius 15 ayat sada rodi ayat sia jalata jahama margati soring dungi Roma akka siboto surat dohot akka Parise sian huta Jerusalem mandapoton Yesus ninnama alai ninnama mangalusi nasida ia hamu boasa lausamu napatik nede bata paingot-ingot adak munai alai hamu mamodahon ia adong namandok tu amana tu inana pinelehom matagonan napatut tian pangurupiku diho dak pola behalaki pasangapon amana manang inana disi hamu pangaci nasitong do dapot di hamu hata na sinurerakon ni saya dina nidok nai jala magopodo pabayanan nasida pasangapon au ai poda ni jolma do di podahon nasida ima yang gosahana martua doakan atumangion hatane de bata jala na peopsa amin. Tapuji mah tuhata marhite pujian sian kor nongmi
Tapuji Tuhata marhite sian buku ede nomor 424 ayat 3-5. Hai hatana parguru mai raju miruas mugiro gonai pagino saile optua tonibi Tidakon ma haporsiautai songon hinatidakon idongata sa haporsiau disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siya todi porbadia adorang sohabubuhan hido to hata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat-tua ba na turu dung ditanom na mulak mangulo di ari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulo doho na mate au porsea ditodi porbadia jaladok sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dia sesan ni dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulus sogot daging ni halak na mate dohot dia nguluan na surasuda. Amin. Tapuji Tuhata marhite siap pujian ama Ebenezer.
Tabige matikting manang warta jamaat di bagasa saminggu tasada. Shalom. Lum. Warta jemaat bagi kita pada hari ini, Minggu tanggal 1 September 2024 sebagai berikut. Warta jemaat dengan topik mengaradoti tonani Jehovah, berpegang pada perintah Tuhan. Satu, nama minggu kita hari ini, minggu ke-14 setelah Trinitatis, yang artinya ketritunggalan Allah. Yang kedua, statistik berita pernikahan warta pertama. Akan menerima pemberkatan pernikahan saudara Franz Herbert Nenggolan, putra dari Bapak Dr. Andus Saud Humasa Nenggolan almarhum, Ibu Alum Samsia Boru Panjaitan, Jemaat HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, alamat Beten Hartako Blok 3M nomor 3 Makassar, dengan Risma Megauli Boru Tambunan, putri dari Bapak Jan Peter Tambunan, Ibu Masni Bunga Intan Boru Sinaga almarhum, dan Ibu Roslina Boru Sihaan. Jemaat HKBP Palu Resort Sulawesi Tengah, alamat Jalan Banteng 3 nomor 60 Palu. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 14 September 2024 pukul 10 WITA bertempat di Gereja HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Tuhan Yesus memberkati rencana putra-putrinya. Dewan Diakonia gerakan Rp5.000 untuk diakoni sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. 1. Pada hari ini Minggu tanggal 1 September 2024 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop untuk diakoni sosial HKBP Makassar. 2. Pada hari Minggu tanggal 8 September 2024 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop dalam rangka pesta panen atau pesta gotilon. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan ibadah kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah pada minggu ini, Rabu tanggal 4 September 2024, yang pertama di wilayah Filipi, di rumah keluarga Inang Nyonya WPP Simanjunta I Boru Huta Barat dengan alamat Perum Pandang-Pandang Blok D6 Goa. Di wilayah Klose, di rumah keluarga Bapak Hasitorus Pane Inang R Boru Siregar dengan alamat Betenantara Pulau A22 nomor 4. Semua kebaktian wilayah masuk pukul 19.30. A1, pengumuman A1. Paduan suara di pos pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu tanggal 1 September 2024, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR NHKBP. Ibadah masuk pukul 18 WITA. A2, menyaksikan iman. Pada hari Minggu tanggal 15 September 2024 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan ibadah menyaksikan iman kepada anak-anak pelajar SIDI tahun pelajaran 2023-2024. Sehubungan dengan itu akan dilaksanakan 1. Ujian tulisan hari Sabtu tanggal 7 September 2024 pukul 15 WITA. Yang kedua, ujian lisan hari Sabtu 14 September 2024 pukul 15 WITA disaksikan oleh orang tua. 3. Gladi resik hari Sabtu tanggal 14 September 2024 setelah selesai ujian lisan. Tuhan Yesus memberkati anak-anak yang akan menyaksikan iman. A3, pesta panen atau pesta gotilon dirangkaikan dengan parheon ama dan paropuan. Pada hari Minggu tanggal 8 September 2024 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan pesta panen atau pesta gotilon yang dirangkaikan dengan parheon ama dan paropuan, dengan melaksanakan ibadah syukur atas berkat yang telah kita terima dari Tuhan dalam pekerjaan kita masing-masing dalam 1 tahun ini.
Kita akan memberikan ucapan syukur kita kepada gerejanya dengan mengumpulkan persembahan ke depan altar dalam amplop. Ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia dan sekolah minggu serta pos pelayanan gua disatukan di Sopo Salenta masuk pukul 9 WITA. Setelah ibadah dilanjutkan dengan ucapan syukur atas penyertaan Tuhan selama tahun 2024. Tuhan Yesus memberkati. Dan sebagai tambahan, sehubungan dengan acara tersebut, maka akan ditampilkan kur gabungan ama dan paropuan. Untuk itu, kita akan mengadakan latihan gabungan hari ini setelah ibadah di gedung gereja ini dan dilanjutkan lagi nanti hari Jumat tanggal 6 September 2024 pukul 19 di gedung sekolah minggu. 4. Himbauan untuk pungan marga. Sehubungan dengan adanya kegiatan pesta panen atau pesta gotilon pada hari Minggu tanggal 8 September 2024, dimohon kepada punguan marga yang acara pertangyangan atau arisan bertepatan dengan acara kegiatan tersebut, dimohon untuk dijadwalkan ulang. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga dapat terlaksana dengan baik. Al-5, wisata rohani punguan paropuan. Pada hari Kamis tanggal 5 September 2024, Punguan Paropuan HKBP Makassar akan melaksanakan wisata rohani bertempat di Rumah Kebun Bili-Bili. A7, rencana atau jadwal kegiatan tahun Oikumene inklusif tahun 2024 dapat kita baca di warta yang ada di tangan kita. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga Jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simbanjuntak. 2. Inang Nyonya Situabe Banjarnahur JG Boru Manulang. 3. Nonya Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Ahaman Urung. 5. Inang Nyonya Wenai Baho KR Boru Pasaribu. 6. Inang Nyonya Situaka Gultom CH Boru Pardede. 7. Inang Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 8. Inang Nyonya MP Silitonga Boru Samosir. 9. Inang Nyonya Situa Ate Simanjutak SLN Boru Siahaan. 10. Inang Nyonya V Silaban R Boru Pakpahan. 11. Inang Nyonya Situa J Pasaribu R Boru Marpaung. 12. Inang Nyonya Situa W Purwa Boru Damanik. Dan 13. Nona Regina Gitana Boru Sitorus. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran dari tanggal 2 September sampai 8 September 2024. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 7 orang. Kelahiran anak sekolah minggu ada 4 orang dan ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Yang berikut laporan keuangan dari bulan April sampai dengan Mei 2024 dapat kita baca di lembaran warta yang ada di tangan kita masing-masing. Demikian juga laporan keuangan 1 minggu terakhir dapat juga kita baca di warta jemaat yang ada di tangan kita. Demikian warta jemaat, Tuhan Yesus memberkati. Tapuji Tuhata marhite sian bukuede nomor 610 sada memuka sian ayat sada laus tapasat mapeliatan na perjolo. Pasat batu Yesus haluna luki roh enaku saluna tikiki oh pasat batu Yesus saluna
saat waktu Yesus salut nangolukni. Nang pamerengi mataku mandopakon Yesusi sorani pamangaku mamuji gornai saat waktu Yesus saluhut na diriki saat waktu Yesus saluhut na ngoluki Duhui dan Tuhan Yesus utun nalhondo sakit Notro haki tu Yesus si paluan kondiki sama tu Yesus saluhut na diriki sama tu Yesus saluhut na ngoluki. Martangi yang mahita, dipuji kami maho ale Tuhan pardenggan basa disandok asini roham ale Tuhan, natoktok mangaramo tingulu nami tarlumobi di minggu na pinarbadiamon, dipatauho dope kami ale Tuhan bongot tu bagas jorom, dinalaho mamuji doho pasangapon guarmu nabadiai. Homa ale Tuhan namian di tonga-tongan ni roha doho pikiran nami, dinanaing tumangiho katam kami ale Tuhan, asa marguru kami ale Tuhan, tuhatam ay ido hanguluan di kami, jalaboy Tuhan uulaho kami di pardalanan ni ulu nami si kanupari. Atonggo di homa kami ale Tuhan mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amen. Horas madihita amang inang, hurian ni tuhata nani holongan di bagasan tuhata Yesus Kristus, hata ni debata dihita di bagasan mingguta sadarion, imana tarsura di 5 Musa bidu 4, mamuka sian ayat sada satu ayat 2, diuduti ayat onom satu ayat sia. 5 Musa bidu 4 ayat sada satu ayat 2, diuduti ayat onom satu ayat sia. Tapayuti hukma songonon mahatani debata. Si paingot mangaradoti patik ni Jehovah, nuaing pe ale Israel say tangihon maaturan dohot uhum akana hupodahon tuhamu, si bahenon muna asa mangolu hamu jala masuk hamu tutano si teanan munai nanilehon ni Jehovah debatani opu munai tuhamu. Dang jadi ambaon muna tuhata naung hutonahoni tuhamu. Jaladang jadi oruan muna siani, ikon radotan muna doa katona ni Jehovah debata munai naung hutonahoni tuhamu. Atong
radoti jala ulahon hamu maakai, ai ido gabe hapistaran muna, dohot hapatason muna diadopan ni akka bangso, iadung dibegi nasida saluhut akka aturanon, gabe dohonon nasida ma, bangso na pistar sahali jala napatas marroha do bangso na bolonon. Ay tung tu bangso na bolon dia masongoni jonok akka debata, songon Jehovah debata tay, manang pigahali pehita pa jow ibana, ay tung di bangso na bolon dia maadong aturan dohot uhum na tigor, songon sandok patikon, nahulehon dia dopan muna sa daryon. Atong radoti madirim jala parhamaol sitututot dim. Asa unang lupa roham di jamita akka naong diida ni matam. Asa unang talus yan roham salele ko mangolu. Jala ikon pabotohonon mudo akai tu akka anakmu doho tu akka pahopum. Ola ni masahana hujaho kami ma di bagasan bahasa Indonesia. Maka sekarang hai orang Israel, dengarkanlah ketetapan dan peraturan yang kuajarkan kepadamu untuk dilakukan supaya kamu hidup dan memasuki serta menduduki negeri yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allah nenek moyangmu. Janganlah kamu menambahi apa yang kuperintahkan kepadamu dan janganlah kamu menguranginya. Dengan demikian kamu berpegang pada perintah Tuhan Allahmu yang kusampaikan kepadamu. Lakukanlah itu dengan setia, sebab itulah yang akan menjadi kebijaksanaanmu dan akal budimu di mata bangsa-bangsa yang pada waktu mendengar segala ketetapan ini akan berkata, memang bangsa yang besar ini adalah umat yang bijaksana dan berakal budi. Sebab bangsa besar manakah yang mempunyai Allah yang demikian dekat kepadanya seperti Tuhan Allah kita setiap kali kita memanggil kepadanya, dan bangsa besar manakah yang mempunyai ketetapan dan peraturan demikian adil seperti seluruh hukum ini yang kubentangkan kepadamu hari ini. Tetapi waspadalah dan berhati-hatilah supaya jangan engkau melupakan hal-hal yang dilihat oleh matamu sendiri itu, dan supaya jangan semuanya itu hilang dari ingatanmu seumur hidupmu. Beritakanlah kepada anak-anakmu dan kepada cucu cicitmu semuanya itu. Olak ni masahakna huriana ni holongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus, di bagasan turpuk jamita na tarsurat di 5 Musaon. On masada pengulangan sian si Musa dinalaho manjamitahon marudutudu tibana paingoton aka bangso Israel na memang nasida ditiki haruar nasida sian parhatobanan Mesir, marpida-pida nasida di padang pasir sian tano Moab, jala masuk nasida tutano Kanaan naing maringanan disi. Ditaringoti si Musa do ahana masa di bagasan 40 tahun nang salpu. Jala disosoi ibana do tu bangsoi marningo songo dia panugunogo ni debatana saya laon tu nasida. Ditiki nasida mandalani manang mamolus padang pasir. Jala dipodai nasida asa satia tu debata. Jala on manang tabereng buasa didok kitab 5 Musa manang di bagasan bahasa Indonesia dikatakan kitab ulangan. Musa mengulang kembali apa yang telah dilakukan ataupun apa yang telah diperbuat Allah kepada bangsa ini. Asa nasida nanaing masuk saha tu tano Kanaan, asa gabe hadirion ni bangso na toktong mabiar mida debata, jala mangulahon akan natinonahon ni debata tu nasida. Jala dison maneng tabereng marhite padan na dibayan ni debata tu bangsona, asa naing patuduhonon nasida marhite hasatiaon nasida, marhite nasida na toktong uduk jala mangaradoti patik dohot uhum di debata. Ima makaholongi debata sian nasa rohana. Asa boy nasida masuk tu kehidupan baru manang teanon nasida ima tano na binabagahon di debata tu nasida ima tano Kanaan. Laho mencapai tujuan ni adong do maksud ni debata naing pasahaton tano Kanaan itu bangsa Israel. Karena
Tuhan ingin mengajarkan kepada mereka ada standar hidup yang tinggi, ada gaya hidup, pola tingkah laku, standar moral dan perilaku mereka yang memang betul-betul sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Karena mereka memasuki tanah Kanaan bukan tanah yang kosong, tetapi tanah yang memang sudah banyak dihidupi oleh orang-orang yang tidak mengenal Allah. Alani ido adong mas standar hidup yang diberikan oleh Tuhan kepada mereka di tonahon debata marhite patikna dohot uhumna asana sida mangulahonon. Na parjolo aha mananaing ni debata marhite na pinasahat siyan si Musa di ayak sadai di ma say tangihon ma aturan dohot uhum na pinodahon Tuhamu. Amang inang molo didok say tangihon berarti molo di bagasan bahasa Indonesia dikatakan dengarkan. Berarti ini meminta kepada kita kesungguhan hati, memakai telinga, manang marlapatan, diparateatehon do, dicermati, disimak, diauhot turoha, ate-ate do pikiran. Ima gabe alat kontrol di saluhu jolma, asa unang madabu ibana tu tindakan na salah, manang bangsoon ditikineng masuk na sida, tutano Kanaan. Ahado na ikon ditangihon. Ima aturan dohot uhum ni Jahoba na ni jalo ni opung na sida pe. Didok debatado tua ka opung na. Abraham, Ishak dan Yakub. Tuhan mengatakan akulah adalah Allahmu, Allah Yahweh. Debata na ikon si sobahononmu. Dangadong debata na asing. Di pasah debatado musei tu si Musa marhite patik dohot uhumna. Asa boy na sida masuk tutano Kanaan na niwarihon ni opung nasida. Hata na pinasat tu si Musa on ima sada na paingoton nasida asa marhatopoton do mangaku ibana do na boy paturehon ngolu nasida manang ngolu ni bangsoon. Jaladison mananang tabereng amang inang mangulahon torah manang hukum aturan ni debata dalan doi laho masuk do marna punahon baga-baga ni debata. Di napaduahon di do mamuse dang jadi ambaonmu, dang jadi hurangammu, unang orui. Buasa di do di ayat 2 engkau tidak boleh mengurangi dan tidak boleh menambahi apa yang kuperintahkan kepadamu. Dengan demikian kamu berpegang pada perintah Tuhan Allahmu yang kusampaikan kepadamu. Berarti buasa dang boyabaan, dang boy diorui aturan dohot uhum ni debata. Sada suku-sukun doon dihita alay neng tabereng ala nungasiko betorah manang hukum yang diberikan oleh Allah kepada bangsa ini, maka tidak perlu untuk menambahi dan mengurangi. So polariko betambahan manang oruan. Alay narumikot ima mangulahon hombar tuna pinangido ni hukumi, tuna pinangido ni patiki. Uduk tu Jahoba debata, ido mambahen marasing bangso Israelon, sian bangso sileban. Dilehon uhum tu bangsona, asa nasida boy tarida sian parbue nature, dung saha nasida tu tano Kanaan. Alani ima neng tabereng dison molo didok debata tidak bisa ditambahi dan tidak bisa dikurangi. Karena Allah sendirilah yang memberikan. Itu mengapa dikatakan oleh Musa melalui perkataannya ini. Siapakah Tuhan seperti Tuhan kita yang secara langsung datang menyatakan apa yang ia perintahkan. Berarti aturan ini bukan dibuat oleh manusia, tetapi Allah sendiri yang datang mendekatkan dirinya kepada bangsa itu melalui kehadiran Musa. Maka tidak ada yang bisa dikurangi, tidak ada yang bisa ditambahi. Karena ini murni adalah perkataan Allah sendiri. Perkataan yang mengandung kebenaran yang tidak boleh disalah tafsirkan. Bahkan dikatakan cukup hanya aku melakukan titahnya ini. Songon epistel nakanin songon halak parisii. Molo nunga hulehon peleaku ti debata dang polabe. Huhaolongi debata natorasu. Molo lawau nunga ulahon aka ulahon paribadahan. Saya tidak perlu lagi mengasihi sesamaku. Tidak.
Karena Tuhan sudah mengatakan hukum yang ia berikan, Allah sendiri yang telah memberikan kepada manusia, tidak bisa ditambahi, tidak bisa dikurangi. Karena menghormati orang tua sudah ada di dalam patik na palimahon. Ido makanan didok debata dan jadi tabaumu, dan jadi oruammu. Di ayat onom 1 ayat 8 didok radoti jala ulahon mauhum doh patiki. Mangaradoti doh mangulahon patik ni debata, naing ma di bagasan hasatiahon. Halak na mangaradoti doh mangulahon ni paboa na makaholongi Jahoba do ibana. Ido makana didok Yesus pangaripunan nasian patiki, kamu mengasihi Allah dan kamu mengasihi sesamamu. Patik pertama dan sian patik paupaton kita diajari untuk mengasihi pencipta kita, Allah kita. Patik na palimahon sa patik pasupuluhon diajari kita dina makaholongi dongat tajolma. Jala disima na neng tarida amang do inang halak na mangaradoti do na mangulahoni paboa na makaholongi Jahoba do ibana disi. Ikon diaplikasikan halak Israel doi. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna. Ikon marsitutu nasida manobba de bata. Dangga benasida manobba de bata sileban. Nang penasida harus berdampingan dengan bangsa-bangsa yang lain yang menembah de bata gana-ganaan. Asa disima tarida gabi jolma na marhapistaran. Asa disima tarida nasida songon bangso na pistar na patas marroha yang berbeda. Artinya sama juga seperti kita boleh kenal kalau sebuah benda itu ataupun kita katakan, kita contohkan seperti garam, dia sudah memiliki nilai dan rasa yang pasti yang tidak bisa diubah. Asin atau asam, jeruk, dia asam, jeruk nipis. Nah itu mengapa dikatakan oleh Allah kepada bangsa ini, radoti jala ulahon ma uhum do patiki, asatarida hosongon bangso na pistar, bangso na patas marroha, tarida integritasnya, nilainya tidak berubah, sekalipun dia ada di tengah-tengah orang yang beragam. Ini yang dikatakan oleh Allah bagi mereka. Asanasida menjadi orang yang bijaksana menghadapi hamaolon nambotiki masuk nasida tutano nanaing sitianon nasida, agar mereka dang murah-murabe sumurut sian adopan ni Jahoba. Alani i dilehon mapadan nanyuarihon ni Jahoba tu nasida. Jalan na luar biasa na jonok do de bata tu nasida. Tu bangso nanya sian nai. Ini sudah jelas bagaimana Tuhan menyatakan dirinya. Dia memberikan kehendaknya, aturannya, hukumnya. Dia berikan melalui bapa leluhur Abraham, Ishak dan Yakub. Tuhan mendekatkan dirinya melalui Musa dan para nabi yang lainnya. Ini menjelaskan asa bangso igabe bangso na bolon. Bangso na toktong pataridahon hadiryonna. Alani ino mulo adong sada bangso. Naso mangulahon na siyan debata ikot tabereng ma. Ikon gabe lumlam do bangsoy maataw semakin jatuh kepada berbagai keterpurukan. Maka ini yang dikatakan oleh Allah kepada mereka. Kita lihatlah amang dan inang yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kalau kita boleh melihat perjalanan bangsa ini, bangsa Israel, kalau belajar dari sejarah, baik dari sejarah Alkitab sampai pada masa kini, kenapa Israel ini di dalam konteks perjanjian lama selalu kadang terbuang kemudian dilepaskan, terbuang kemudian dilepaskan. Karena Tuhan sudah katakan, molo naing teanon mutanoi ikon ulahonon mudo uhum. Itu kenapa ketika Donald Trump mengumumkan di tanggal 6 Desember 2017 pengakuan Yerusalem sebagai ibu kota Israel, gudang doa kauluan di bangso hati yang tidak setuju. Ada 14 orang pada saat itu ketika diadakan sidang di PBB menolak itu. Dan hanya satu orang yang setuju terhadap perkataan Donald Trump mengakui bahwa Yerusalem sebagai ibu kota daripada Israel. Boasa. Alas asitong na nunga 1000 tahun bangsa na asingon manggonggomi hutai. Bangsa ini menjadi bangsa yang terjajah. Baik dari perjanjian lama kita lihat dibuang ke Babel, dibuang ke Mesir, dibuang ke Persia dan lain sebagainya, kemudian balik lagi.
Di sini kita ingin melihat karena memang marula-hula pe di batana sida tugonggoman di bangsona asing ala naso diradoti nasida do patik manang uhum ni debata. I mana kanin na hudok hami amang inang songo dia macai takas di do debata radoti ma jala ulahon mapatiki. Aso gabi bangsona pistar hamu. Aso gabi bangsona bolok kamu na marhadaulaton na patas marroha. Jadi inilah ketika suatu bangsa ataupun suatu negara tidak takut lagi terhadap hukum Allah, bangsa ini akan menjadi jatuh. Dan itu dialami oleh bangsa Israel sendiri yang tidak mengindahkan Allah. Berulang kali mereka menjadi bangsa yang terbuang. Bahkan pada zaman Yesus mereka dijajah oleh kekaisaran Romawi karena tidak mengindahkan akan hukum dan aturan daripada Tuhan. Nah, disinilah kemudian di ayat 9 dikatakan, radoti dirim jala parhamaul situtu todim huhu pabotohon tu akasuduk nau poso manang di bagasan bahasa Indonesia dikatakan mewariskan kepada anak-anakmu. Amang inang tondi pangarajion diri do dison na pinangido. Ketika Musa mengatakan kepada mereka radoti dirim jala parhamaul situtu todim, ini mengajarkan kepada kita asa adong matod di pangarajayon diri di hita. Asa boy hita jupak tahita na toktong maporus tu ibana. Jangan lupa kacang akan kulitnya. Ketika Tuhan memberkati bangsa ini, memberikan tanah yang subur, na yang penuh dengan anggur do situa ni loba. Unak ko lupa sian songo dia debata mangaramoti ho. Molotung rope akan nadenggan unang lupa diri hita. Alai setoktong mata hamolatehon itu debata. Di saluhu perdalanan ngoluta taingok matoktong debata di jolotta. Asa diiring-iring hita. Asa ditogu-togu hita. Asa unang marna lebah hita. Toktong dungo marnida pambahenan ni debata di bagasan ngoluta. Pengalaman ni haporsyaon na mangaradoti diri yang memiliki penguasaan diri di panogu-noguon ni debata, huhu mangolu di uhum do patik ni debata, ido gabe teladan dia kasuduk nau poso. Di kehidupan zaman nasonari, molodang boy benatoras gabe tiruan tua kaya nakonna, lumlam make luargai, lam tu merosok nama bangsoi. Ido makana didok, radoti dirim. Wariskan itu, jangan kau lupa untuk mewariskan itu kepada anak-anakmu, kepada cucu-cucumu. Berarti kita diminta untuk memiliki teladan, memiliki penguasaan diri, agar kita bisa menjadi contoh kepada orang-orang yang muda. Bagaimana kita bisa memperkatakan, mempercakapkan tentang kebenaran, mempercakapkan tentang hal-hal yang baik, padahal kita marna leba dinalahon manggulahon na di tonga-tonga ni nguluta. Alan i on mananeng dohonon ni di bata marhite tu si Musa asa gabe warisan ni diwarison itu nasida mangatusi holong ni di bata na mangalehon tanah perjanjian di nasida na mangalehon hata ni di bata tu nasida atong amang inang na poso bulung na ni holongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus ahado na buy si putihonota si buhanota gabe sada berita sukacita barita las ni roha dung mulak hita siyan ingananon molo di bona ni turpukon didok di hita nuaeng pe tangihon berarti sada soso-soso doon pabuan nariko do isi ni pandohanon nariko do pangaripunanon asa hita pe di tonga-tonga ni ngoluta kita boleh melihat bahwa hukum dan ketetapan Tuhan itulah yang mampu membawa kita kepada kemenangan, kepada keselamatan, kepada kebahagiaan dan sukacita. Manangihon imasada hata ulaon naboy taulahon secara pribadi. Mengungkap si pareon manang telinga kita, maparohahon nanidok na dihalak na makatai, tarlumobi ma hata ni debata na tatangihon dia kapar saurata. Manangihon termasuk doon amang inang sada proses pembelajaran. Dinuaing pesay dipangido do dihita di zaman nang majuon. Alandunga torop bejol ma molo makatay dang dibereng be dongan na makatay. Ala tengah terpusak betu. Hala amang doman dokan nate.
HP na. Iya. Itika doy. Majalang peson nari nga bais. Dangi bereng be. Jol mana. Hala inang maddo yate. Jalan nga gudang moru. Hapi na jolo, di kofi na pigatang ng salvo, may masih ulit ang marsijalangan nate. So, nang maturus. Salam sehain na. Hapi luar biasa. Nang pesa sitong na dong, siya tonga-tonga ni Ruasi mula majalang gumusyan. Sila maari minggu inang, na kan? Amang manurung may. Nama tu, lelas doro hakong marsijalangan do inang do amang kan? Gomos. Adong sada ikatan na tong. Nang namadok ko mula no marsijalangan kita amang gomos mat ate. Horas. Halen waing pe nga ka soni. Tiki marsijalangan pe hami do parhala do adong do soni parhala. Bereng inangin na kan. Uy do ate, na kan? Ya do memang salau tiki daku bereng boy na rohala amang situ do bereng inang boy nami on. Uy do ate. Hapi memang sada aha doi. Sada gairah doi ditiki hita marsijalangan. Ditiki kita memberikan mata kita, perhatilinga kita kepada orang yang berbicara begitu. Maka itu kenapa dikatakan nuaing tangihom ma didok debata tu bangsoon. Berarti tadi manangihon terbasuk do bagian proses ni pembelajaran. Porsia do dihala inangon, olu do hamu marungutung atenang, mulu makate do amangon. Biring ju bigi ju aw mekan olu do ko masih do honom muin na kan. Olu. Do amat tadi jauh pesoni do. Piring juawin kan. Oh lu dok mah kan. Tapi mulu perempuan pada umumnya ingin didengar dan dimengerti. Pada semuanya laki-laki memang berbeda otak kita dengan otak laki-laki begitu. Namun inilah yang mau dikatakan manangihon termasuk do bagian di proses pembelajaran. Gabe binoto jalannya tusan madung di begi. Lak bohama mulu langi begi. Mula ibana kan nangarong dapok na. Rugi matong, magrati si Leon, dan ibigay mo siya. Hapi mulu marsiajar tu akan asing mabayar do. Jadi ima di dok manangihon termasuk do bagian di proses pembelajaran gabe binoto nanya tusan, dung di bege. Manangihon tona manang aturan do uhum di batama ceriko do di bangso Israel nang dihitape. Sada syarat do ilaho memasuki jalama jalo baga-baga ni debata. Ala didok di batado, uhum di bagasan pada nang robi, molo ditangi hoko, dapat mo pasu-pasu. Molo dang ditangi hoko, dapat mo ma hukum. Ala ni ima didok buasa pola manangihon. Hata ni debata. Buasa pola ikon marsitutu hita amang do inang asa mangolu. Totu ikon dioloi do pandohanon parjolo asa boy mata bereng songon dia otoritas ni Jehovah mangula di hita. Ay hata ni debata na sahat tu hita nang nanido ni debata pe marhite patikna ay siya ni bana do langsungi. Nang sonari di dia mata berengi. Ima hataridaan ni debata marhite patik parjolo siya patik pasapuloni nunga dihakam Yesusi. Yesuslah kesempurnaan daripada hukum itu. Patiki. Aladang boy adong naboy mangulaon sikop uhum ni debatay. Asy marohani debata. Dilehom ma Jesus na pamonakok kita. Berarti nga jono be Jesusi. Nga adong be ibana masituhu ni patiki uhumi. Ala ni iman ni dok na dison hanguluhom ma. Tangihom ma. Asa siyan tumangihod do hita tubuh haporsyota jala didok mamula matuhatan ni debatay. Karena hata ni debatay do na mangaleon hagugoon di hita na mangaleon hanguluan di hita. Mangulu mahita jala dilehon debata ma di hita akka baga-baga na riko di tonga-tonga ni ngoluta. Ay ido didok Jesus lului hamu maharajao ni debata dungi lehonokku matuhamu akka odeng. Alani omma disonna dipangido tu hita asa marsitu tu hita. Ala mangolu dojol masian hata ni debata na ruar sian pamangan ni Jehovah. Dada holan sian sagu-sagu sambing. Manusia hidup bukan hanya karena dari roti saja. Tapi dari firman Tuhan yang menguatkan kita. Yang memperbaharui kita. Amang inang heado sahalak tokoh teolog Eka Dharma Putra mengatakan di patupa survei tu 1.200 halak
respondennya yang berumur 15 sampai 35 halak. Marpar bedumuan tu parbinotoan tu patiki luar biasa do toropan nasida dangi boto patik ni debata. Nasapului. Jala di suraton Eka Dharma Putra mas 10 perintah Allah museumkan saja. Di hati dakon anga ala nungalam hurang parsitutuan torop ni huria. Lau patu begehon patik. Di tonga-tonga ni parumah tanggona di tonga-tonga ni huria pe di sonari pe huria sekuler dang adong be. Molohita sejamok do huria tamat mabaheni. Nang pe adong sikak ni patik. Songonakanin di Jakobus Sada ayat 22 ay. Alay selalu duduk payengok buasa ikut di payengok hita di liturgis tai. Patik sadarion. Aladang bo imago sian tonga-tonga ni ngolut tahape namolo tabereng di bagasan sinuaengon. Ngagodang jol mana so makarikoto ni. Molo husuku petua ka ala anak remaja na tuari patik ke jangan mencuri. Hohom do halahi na sida leleng. Ale gabi adong mamadokon. Patik kesekian. Ala memang dang riko behita dinalaho mamemehon patiki. Hape dang boy magoy sian pardalanan dingoluta songon halak Kristen. Buasa didok si Eka Dharma Putra mas sian ahani ibana penelitian na ibana. Kenapa orang tidak mau lagi mangulahon patik? Dohot makatahoni. Aladang lomo berohani jolma diatur-atur. Manghuton jolmai nunga umalo ibana mangatur dirina. Alani ido gudang sonari jolma dang nyargaho bepatiki. Marbagas roha-roha, mangalakup, manakko, mabuat nasu ugasan na. Aladang jolma romai boya rohana. Diatur-atur. Alan ima musi didok buasa. Dirajumi patiki songon ketinggalan zaman. Dipatudo si bana do si Eka Dharma Putraon dido ibana tudos do itu hudon tano manang jambalan. Nasian dinasti Ming. Atau seperti barang antik patiki. Argado aledang adong hagunaan. Kanadang di hari kotobe. Didok musi didok si Eka Dharma Putraon. Ala torop do musia mandok ala nunga tatadda Jesus dang riko be patiki. I manakanin epistel manang jamita na nunga tatangihon di partangyangan. Songon halak Jahudi na mangarajumi diri na halak nasitong. Ay nunga roa pa tu parmingguon tu aka peribadahan nang po labe huaholongi amakku natorasu. Dang po labe huaholongi akadong aku jolma. Omma ala dibereng patik itu seperti barang antik. Songon jambangan milik daripada dinasti Ming. Alani i amang do inang tamemehom mak. Kita harus melihat tutudo patiki riko diau didok Yesus do di Matius 5 ayat 10 sia. Asa manang ise na mangarupakon sada sian patik na umek-meti jala di podahon itu jolma. I maguaron na umek-mek di harajaon Banua Gijang. Alay na mangulahon jala na mangajar hosa, ido guaron na balga di harajaon Banua Gijang. Alani ido hita ganup ikon marsitutu, mamemehon patiki, ay na mangatur hita doi tuhanggoluan na dinggan. Molo didok hata batak diaka upasa madok, sinuan bulu si bahen nalas, sinuan uhum si bahen na horas. Di baheni macay argado patiki dang holan tungolu sogot. Alay do ngolu tu saunari. Atong marsitutu mahita amang do inang tarlumobi ma di pardalanan ni ngoluta taharikoto ni dinalaho mangulahosa. Molo nakanin didok dipanggati ni epistel di Jakobus Sada ayat 22. Didok dihita asa unang holan na mananginangi alay ikon na mangulahon. Teori berguna bila telah dipraktekkan. Songoni mahata ni debata. Tatangihon, taradoti, taulahon, asaboy, marparbue. Alasian parbuido, tarida, namatoras haporsyauta. Jalan naing dohonon tuhita amang inang sotung lupa hita. Dinalahom mamemehon ni. Alahiado masa amang do inang. Sada sundut satu generasi yang tidak mengenal Allah pada zaman perjanjian orang Israel ini. Kita boleh baca itu di Pangukapun 2 ayat 10. Mereka
dalam situasi di dalam satu generasi sada sudut na so tumada di bata buasa aladang di memehon sudut na tumua tu sudut na uposo barita taringo tu pambahenan dohot hagogoon ni debata molo didok akka pandebisuk sian Cina didok rencana 10 tahun terbaik adalah menanam pohon. Rencana terbaik seumur hidupmu adalah menanam manusia. Molo naing doho sudut na mangihut aka na posoon taruli di parbue di haunduhon di uhum di debata. Naik kodohita mamemehoni mangajar honi tu aka yanak kota. So tungholan aka kepintaran IQ yang kita ajarkan. Karena sesungguhnya orang yang cerdas secara intelektual kalau dia tidak cerdas secara spiritual itu adalah sia-sia. Kebaikan tanpa Tuhan nilainya adalah 0. Maka mari kita mewariskan hukum perintah Tuhan, firman Tuhan, back to the Bible kepada generasi kita. Agar generasi kita ini bisa mengajari dunia, bukan zaman ini yang mengajari dia. Dan dia bisa menjadi orang yang konsisten di tengah-tengah kehidupan kita. Ingatlah amang inang seperti perkataan ini. Saya waktu merenungkan ini betul ya. Kenapa bangsa ini selalu dibuang kembali lagi, dibuang kembali lagi. Karena Tuhan sudah katakan, kalau kau mau menerima tanah perjanjian itu, dengarkan hukumku. Jangan-jangan kita menjadi mengevaluasi diri kita. Mengapa bangsa kita seperti ini? Mengapa generasi gereja seperti ini? Kenapa generasi keluargaku seperti ini? Kitalah yang bertanya, sudah sejauh mana kita mewariskan tentang kebenaran firman Tuhan itu kepada anak-anak kita, cucu kita, generasi kita. Karena firman Tuhan berkata, segala tulisan yang diilhamkan Allah memang baik untuk mengajar, untuk menuntun seseorang kepada kebenaran, menyatakan kesalahan, dan memimpin orang kepada kebenaran yang daripada Tuhan. Karena itu, amang inang, marilah berangkatlah kita dengan sukacita seperti yang dinyatakan bagi kita. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan serta menyimpannya di dalam hatinya. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat ale Tuhan di hatam nanunga paingotok kami di bagasan minggu na pinarbadiamon asa hutangi ho kami ale Tuhan patikmu dohot uhummu na mangalehon di hami ali Tuhan hanguluan, na mangajari hami ali Tuhan asa toktong hami marpatas ni roha, mangulahon na hobar tulomo ni roham. Jala di paingot hodo hami ali Tuhan, asa dina manangiho katam, udang holan na mananginangi hami, alay mangulahon ni di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami. Tarlumobi mamemehon ni tu akasudut na uposo. Asa disima Tuhan tarida hami nagabe marparbue sian panadaon nami taringo tu hatam. Didenggan doa sini rohampe ali Tuhan na umbalgai di pabotoho ko uhum tu bangsoi jalan na umbalga ali Tuhan hatam mi nunga saur tonga-tonga ni ngolu nami. Marhite Yesus Kristus na nunga gabe si pangolu ni hami. Alani i paingo mahami diganup aka ngolu nami. Asa marsitutu hami ali Tuhan makarikoton hatami di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa teanon nami mali Tuhan bagabagam. Asa marhasonangan mahami ali Tuhan dang dihasonangan sogot pe. Alay dihasonangan ni ngulu nami pe di Portibion. Paluas mahami di bagasan lasni roha manjakon hatami. Mula di bagasan hamonangan. Parhatutu hami ali Tuhan marhite todim na paingotok kami. Tunggaledo hami ali Tuhan molo jupanga kami akan namaol. Aka bisuk-bisuk ni siboli sa Tuhan na mangabati hami lau uduk tu hatam. Marhite tondimi ale Tuhan nanunga saur di hami. Nang marhite Yesus Kristus nanunga manghokop hami marhite mudar na nadurus di hami. Dang adong bebiar nami ale Tuhan. Huulahok kami may di pardalanan ni ngulu nami. Pasu-pasu masalhut aka ruas ni huriam na boy marpungu di bagasan minggu nami sa darion. Lehonon umadi hami hahipason. Lehononmu madihami ali Tuhan pos ni roha mandalani ngulu nami si ganupari. Ramotanmu salut aka ruas ni huriam siya na mek sa hatu nama tua. Dungani mahami ali Tuhan di bagasan holong ni roham. Molujuk pang hami aka hamaulon. Molujuk pang hami aka hangalutan. Aka persoalan ni ngulu di tonga-tonga ni parumah tanggaon. Dia kapar karejuan nang di kehidupan sosial nami ali Tuhan. Pargogoi hami.
lehononmu di hami toddi male Tuhan. Asa toktong hami songon yanakonmu na toktong berintegritas di tonga-tonga ni haporsyon nami marado poko. Asi maroham ale Tuhan, di pardalanan ni huriam di sandok aka pakobasyon na di bagasan sa minggon, ramotanmu maale Tuhan. Lehononmu las ni roha hagogoon patau saluhut ruas ni huriam, doh saluhut aka parhalado ni lahomar hobas di tonga-tonga ni huriam. Di bagasan tikiope hutangi ako kami do ale Tuhan, disakap ni yanakon ni huriam na yang mamuka pardongan saripeon ale Tuhan. Ima di yanakon ni huriam ale Tuhan, saudara Franz Herbert Nainggolan, dohot Risma Mega Uli Boru Tambunan, pasu-pasu ma disakap nasida ale Tuhan. Asa lehononmu tiur ni roha dohot pikiran, nang toktong mamasu-masu saluhut aka persiapan na pinatupan ni keluarga kedua belah pihak. Postrohan nami say tabanmu dinasida hahipason tarlumobi mahagogoon asaboy Tuhan marture do dengan aka ulaw ni. Pasu-pasu marencana ni huriam di nanaing patupahon pesta gotilot di minggu nanaing ro. Lehononmu matuhan ari na tiur rohanayas rohana tiur dohot hahipason tarlumobi nang hasa daun ni roha. Asaboy hami ale Tuhan mamestahon, marulupuluk, makalason pasu-pasum na hujalo hami, manipak di bagasan sa taonon. Nang hutang ako kami do ale Tuhan, di saluhut aka ruas ni huriam na ikopea di rumah sakit, manang di jabuna sida. Marhite asini roham ma ale Tuhan na mga lehon hahipason, na mga lehon hatugon di nasida Tuhan, asa daw manasida siya nakapandilian. Marhite asini rohan ni keluarga na totong setia merawat nasida, nang akapangubatyon ale Tuhan parhitean mo may, asa jupang dinasida Tuhan hahipason nang pos ni roha nang peikon mangae aka hangalutan ni pamatang posi ni parsahiton na yadopan ni nasida ale Tuhan atong daw ni ma inang nyonya eng Senior MC Matupang boru si manjutak nyonya sintua Banjar Nahor Cege boru manulang inang Parulian boru Pasaribu amang aha manurung inang nyonya Naibaho KR boru Pasaribu nyonya sintua Gultom boru Pardede inang nyonya Jesi Torus boru Panjaitan inang nyonya Silitonga boru Samosir inang nyonya sintua Ate si Manjuntak boru Siahaan inang nyonya F Silaban boru Pakpahan inang nyonya sintua J Pasaribu boru Marpaung inang nyonya sintua W Purba dohot Damanik dohot boru nami ale Tuhan ima Regina Gitana boru Sitorus pasu-pasu manasida Tuhan marhite asini roham disaluhut aka ruas ni huriam nama kalason pasu-pasum marhite ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan di minggu na salpu minggu on nang minggu na neng ro ale Tuhan martabetaba malas ni rohana sida ale Tuhan na dilehoko marhite hahipason do gajang ni umur tarlumobi mapos ni roha mandalani nguluna se ajari masalut aka ruas ni huriami mangkamolatehon pasu-pasum nasaha tunasida se ramotanmu maale Tuhan disalut aka ruas ni huriam na mangalehon aka pelian na buah pikiran na dinalaho pahebako na kaulaw na denggan di tonga-tonga ni huriam say pasada mahami ale Tuhan asa lamtu denggan na hami mangalehon diri roha do pikiran nami nasa na adong di hami gabi pilihan nami na umarga di bagas joromon ale Tuhan pasu-pasu aka saluhut aka yanakon nami ale Tuhan asa nasida gabi yanakon na marbisuk na biar midaho nang hulihok kami ma ale Tuhan di bagasan tangyang namion upasat hami tuho ale Tuhan di pardalanan di bangso nami asa anggia Tuhan homa natoktong mangalehon hadameon napatiurhon roha do pikiran ya kapanggunggomi nami asa gabe nasida Tuhan manguluhon bangso namion di bagasan hadengganon gabe marsonang-sonang hami ale Tuhan di bangso namion atong on matuhan tangyang nami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho amin. Tapapungu mapeliata marhite na marede hitas yan buku ede 730 ayat sada Uhuma tapapungu peliata dalata dinalaho manupahi diakonia sosial marhite amplop tu pelian tujulu. Su
diriku ale Tuhan, Bapa tarhon hina ulimi Tuhan, suruh maton dimi sahur turohagi bani sata dohot parangeki. Sai pertama diriku ale Tuhan, Bapa tarhon hina ulimi Tuhan, suruh maton dimi sahur turohaki lau Bapa tarholong mutudo ngaki. Tatangiakon ma peleata ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma siana ni lehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon patimbulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dilehoni manirudi amataku osadohot guguki rodi saluhut artaku basahat itu nasasato kudo. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hongoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita, di sondakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana mida hita, di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala di pasaurhon ma damena tutondita be. Amen. Amin. Amin.
Selamat hari Minggu madihita di aka ama dohot ina unang lupa marhite pesan amang koinonia marlati kor gabungan. Shalom. Jadi mau lihat madihita secara khusus untuk pungana Bayi Ebenezer. Boy mahita mangulus satokin baru masuk muse molo kopi doh lapet huwa kami petu gereja. Mau lihat ya?